Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Bann atlet Seselwa in konmans konpetisyon kot 11yenm Zwe CJSOI ki pe fer Djibouti. Ozordi, se nou lekip foutbol ki'n an aksyon e la zot in perdi 3-0 kont pei organizater Djibouti dan premye match group B. Lot lekip dan sa group i Madagaskar. Antretan, sa 11yenm Zwe ti ofisyelman konmanse yer avek seremoni louvertir. Bann pwen for sa seremoni ki ti al pour apepre 3 zerdtan avek nou zournalis Jefferson Kilendo e kameramann André Benoît. Stad Gouled ti animen par en spektak mizikal avan ki seremoni louvertir ofisyel ti konmanse pour sa 11yenm Zwe CJSOI. Byensir, moman for sa seremoni ti letan Prezidan Repiblik Djibouti, Ismail Omar Guelleh, ti ofisyelman deklar sa zwe ouver. Djibouti a l'honneur et le privilège d'accueillir les Jeux de la Commission de la Jeunesse et des Sports de l'océan Indien. Au nom du peuple djiboutien, je souhaite la chaleureuse bienvenue à toutes les délégations des pays frères et amis de l'océan Indien. An tou, i annan set pei pe partisip dan sa 11yenm edisyon CJSOI. Apar de pei organizater Djibouti, i annan Komor, La Réunion, Sesel, Mayotte ek Moris. Prezidan Commission de la Jeunesse et de l'océan Indien, Malgache Jean Anicet, li ti felisit gouvernman Djibouti pour organiz sa zwe e ki sa i montre ki lazenes i annan en plas enportan dan zot kominote. Me pli boner, bann delegasyon ti'n fer larantre devan piblik, sakenn son tour. Premyerman Komor, ki annan en delegasyon 79 zenn, swivi par Madagaskar avek en delegasyon 138 dimoun, enkli zot bann atlet. Moris, ki lannen prosenn pou akeyir Zwe de Zil Losean Endyen, i annan en delegasyon 153 dimoun. Mayotte pe partisip dan sa zwe avek delegasyon 114 dimoun. La Réunion ti osi prezan avek 79. Delegasyon Sesel ti pas avek 118 atlet. Nou rapel ki dan dernyen edisyon Zwe CJSOI ki ti fer Madagaskar an 2016, Sesel ti ranport selman de meday lor, set larzan ek sis bronz pour fer en total 15 meday. Djibouti, pei organizater, i dan sa zwe avek en total 167 dimoun, enkli son bann atlet, ankadrer ek zofisye. Dan sa enn edisyon, bokou lespwar pe ganny mete lo pli bon rezilta, kot sa seremoni yer swar ti annan lim Zwe CJSOI konpoze par bann artis Djiboutyen, en lim ki ti ganny sante dan kat diferan langaz, anfet kat parmi dan sa senk langaz ki zot servi toulezour. Sa i Arab, Somali, Franse ek Afar. Apre sa, bann atlet ek zofisye ti osi pret serman pour respekte lalwa sa zwe dan lespri fair play. Ti osi annan moman kot paviyon Zwe CJSOI ti ganny fer monte, e sa ti ganny anmennen par kat zenn atlet Djibouti. Tou le set nasyon ti ganny byen reprezante kot sa seremoni louvertir yer swar, letan ki dan zot lorganizasyon kiltirel, Djibouti ti tous tou bann partisipan Losean Endyen, kot apre sak ladans, en marswen ti pou zwenn larestan pour zot reyini tou bann zil ansanm. Byensir, bann konpetisyon kot sa zwe i kontinyen demen. Me nou retourn isi, nou konmans avek rezilta foutbol e volleyball ki'n annan ozordi. Dan foutbol, ti annan en sel match Lig Premye Divizyon ozordi, kot la Saint Louis in fer viktwar 1-0 lo Anse Réunion, match ki ti zwe Stad Linite. E apre, dan volleyball, ozordi ti bann rankont dezyenm divizyon, dan de match fanm, Bel Ombre i fer viktwar 3-2 lo lekip Juniors, e apre Island Pearl, li, i bat nouvo lekip CB Girls 3-7 lo 0. E apre, dan en match zonm, ti annan viktwar 3-1 pour Constance Ephilia lo lekip Juniors. Mon kontinyen avek atletik, organizater in forse aret sesyon eliminasyon pour sanpyona atletik enterskoler pour bann atlet Praslin La Digue akoz move tan yer. Dapre direkter sa konpetisyon, Wilfred Adrien, zot pou bezwen konsilte avek komite lorganizasyon e Minister Ledikasyon avan zot pran en desizyon ki pou arive aprezan. Toudmenm, serten levennman ti ganny sans fer avan gro lapli ti aret tou keksoz. Isi dan Laplenn La Digue, ki dernyen round eliminasyon sanpyona atletik enterskoler in demare, parey zot remarke. E an tou, i annan lekol Baie Ste Anne Primer, i annan lekol Grand Anse Segonder, Grand Anse Primer, La Digue Primer, La Digue Segonder, e byensir, Vijay International osi pe partisipe. Zisteman la, nou pou zwenn trwa partisipan ki'n fini fer zot levennman, nou pou al vwar en pti pe ki mannyer keksoz in marse pour zot. I think I did really good, but I would like to go faster. And what happened? You couldn't run faster? I felt a little bit nervous and worried, like I couldn't do it. Mon war ou pe anvoy shot put e mon war ou pe anvoy sa fasil. Wi, ti ase fasil, napa bon, en ta konpetiter, ti gin, e zot en pe pa tro for. E ki mannyer ou'n anvoye ou? Mon ase byen, mon anvoy dan 10. Shakira, ou fek fini fer en levennman ki pa fasil pour fer, 1500 met. Dir nou ki mannyer in pase. Ti en pe difisil, me mon'n kapab fer li akoz nou'n ase practice, nou'n ganny bokou letan pour practice. Apre, mon'n fer li byen. Premye levennman lo progranm ti mini hurdles e ti annan kategori fiy e garson anba 8 an e 10 an. Bann lekol ti ganny reprezante par en kouler e en nimero, Baie Ste Anne Primer ti dan triko blan avek nimero 38, Grand Anse Primer ti dan ver e zot nimero i 35, e Grand Anse Segonder ti dan blan e nimero i 34. La Digue son nimero i 42 e zot kouler i zonn, tandis ki Vijay International ti met triko rouz e nimero 26. Anmenmtan ti annan levennman ki ti deroul lo laplenn, sa i shot put, long jump e high jump. Me parey labitid, levennman pli eksitan i bann lakours sprint, sirtou 100 met. Tanzantan lapli ti tonbe e kas en pe leksitasyon, me zot ti rekomanse omwen de fwa. Me domaz, apre lapli ti entansifye e desizyon ti ganny pran pour abandonnen pour rezon sekirite bann zanfan. Msye Adrien, pa ti reste bokou levennman, mon war zot in arete. Pour ki rezon? Gade, pa nou, depi nou'n komanse, nou komans byen nou. Me selman nou apre, nou war pour dir lapli komans tonbe, en pe glise. Annefe, i annan de pti konplent ki bann teachers pe komans anmennen pe vin avek pour lo kote bann sprints and the jumps. Wa, so, nou komanse persiste, so, letan en pti grin, apre kontinyen. Now, mon krwar nou ti fer 80 met, apre nou bezwen aret en kou, al fer 800. OK? Nou dir arete, si letan i amelyore, be i pa amelyore. So, nou dir plito pour evite pran risk ki kapab annan aksidan. OK? E plis konplent osi from bann lekol. Plito nou postpone li pour en next, I mean, next zour, wi, next date. OK, zisteman, zot pankor deside kan ki pou fer sa? Well, definitivman, i pou, I mean, dezyenm term, me selman egzakteman, sa nou pou les bann lekol konnen dan bann semenn ki vini la. Nou kapab kontinyen prepar zot, kan nou pou fer egzakteman. Parmi bann levennman ki pa ti ankor fer, i lakours 80 met, 200 met, 400 met e relay pour diferan kategori. Me eski pou bezwen rekomans konpetisyon an antye? Posibleman non. OK, i annan nou pou pare, nou pou regarde, pour nou, I mean, pour nou pa petet al kree serten konfizyon osi, borde, si i annan kote isi, petet ki pa al kalifye, apre pa al kree bann problenm. Me selman nou pa la si, nou a diskite, nou a gete, I mean, o nivo minister, I mean, bann organizater, tou dimoun ansanm, nou a pran pozisyon, apre nou a les bann lekol konnen ki mannyer nou pou kontinyen, kwa. Nou lot size, handball, de seleksyon pou kit pei demen pour partisip dan de konpetisyon o nivo Lafrik. Seleksyon anba 18 an i anba direksyon Danny Philoe, tandis ki lekip anba 21 an i dirize par lantrener Freddy Annett. Toulede konpetisyon pou fer Lazanbi. Se ti dan prezans bann paran sa bann zwer handball ki form parti le de seleksyon ki sa bann zwer la ti resevwar zot tiket pour al partisip dan konpetisyon Lafrik Zone 6. Pandan sa pti seremoni, sa lekip ti osi ganny zot triko sponsor par Airtel. Pour lekip anba 18 an, zot anba gidans lantrener Danny Philoe, asiste par Michel Digas. Lantrennman pour sa zenn lekip, dapre lantrener Philoe, pa'n al dapre plan. Nou menm li pa'n parey mon ti anvi ale akoz nou'n perdi en pe letan training. Akoz konnen ti annan de lekip pe ale, CJSOI in pran laplipar letan. E nou, nou plito ganny en pe bann restan, en pe parti en pe akote. Selman nou, nou pe travay en pe, nou pe marmay en pe dan pozisyon pour zot al konmans sa premye latas zot annan dan zot lavi, konman handball, en konpetisyon enternasyonal. Sa zenn lekip pe al avek 13 zwer dan sa konpetisyon e laplipar sa bann zenn i zot premye fwa dan konpetisyon enternasyonal. Lantrennman, parey ou kapab war deryer nou la, nou pe train dir, kanmenm nou fek konmanse nou osi, zenn lekip, selman nou pe train. Nou ekspekte letan nou pou ariv laba, nou pou sey nou mye pour nou kapab defann Sesel e osi zwe pour Sesel. Lantrennman ti ase oke, selman nou'n konmans en pe tar, selman nou pe al all out pour nou gannyen nou. Nou pe al ek lespri gannyen. E nou pe al tap tou la, sa ki nou kapab. Lekip Sesel anba 18 an dan sa konpetisyon Zone 6 in tonm dan group B ansanm avek Zambia, pei organizater, Malawi ek Lesotho. Mon pa ekspekte nanryen an gro, mon ekspekte zot perform a zot best, sa ki arive sa menm. Akoz nou konnen nou pe al zwenn bann pei ki en pe zean dan handball laba dan Lafrik. Alor nou ekspekte zot perform pli o ki zot kapab. Pour seleksyon anba 21, laplipar sa bann zwer i tre aktif dan bann lekip handball, alor zot dan bann konpetisyon lig. E dapre lantrener Freddy Annette, keksoz kot lantrennman in enn ase fasil, vedir tou keksoz pour li in al dapre son plan. Lantrener Annette pe ganny asiste par Michel Camille. Zot in met bokou lanfaz lo zwe, plis mouvman dan boul, dan latak e san negliz defans. Pour mwan, lantrennman in al for lo bann game, akoz plis mon bann zwer ki mon annan anba 21 an, plis pe zwe dan lig Sesel, vi ki annan bann konpetisyon ki deza pran bann sanpyon, bann lig. Zan plis mon training, mon plis fer bann game, fer zot tir sa dribble dan bann match, akoz ler ou pe al laba dan Lafrik, laplipar bann tim ki nou pe gete, ki nou pe war, zot pa mete dribble dan match, zot pas boul, pas boul, atake al lo gol. Be mon stratezi ki mon'n vin avek dan mon training depi ler mon'n pran zot pour, depi Zanvye, mon'n vin avek stratezi zis zwe, zwe, pas boul, annou atak lo gol pour nou ganny gol vitman. Apre retourn dan nou defans vit, akoz ler ou al bann konpetisyon koumsa, ler ou krwar ou pe tarde defans, ou bann oponan pe atak ou vit, center vit, ou pe al lo gol. E mwan mon'n plito vin avek stratezi latak, defans vitman, parey. 13 zwer pe fer sa deplasman pour sa konpetisyon Zambia. Pour sa zenn seleksyon anba 21 an, zot dan group A dan sa konpetisyon la, i enkli Madagaskar, Sid Afrik e Swaziland. Mon lekspektasyon parey tou bann lantrener, nou pe al dan en konpetisyon enternasyonal. Mon lekspektasyon pour vin ek en meday Sesel, vi ki nou pe al Lafrik pour lapremye fwa. Mon ti a kontan mon bann zwer sorti lo podyonm, zis pour fer handball dan larezyon, dan Lafrik, mont en pti pe pli anler. Akote plis leksperyans, sa zenn lekip pe al esey tant zot sans parmi bann zean lo kontinan Lafrik. Lantrennman pour lemoman i ankor ase normal. Tou bann zwer moral i anler. Asire nou fer keksoz annou ale. Si menm nou pa fer gran zafer, selman kanmenm nou a ganny bate, nou a ganny bate avek loner konmsi. Bon, bon. A dir lantrennman ase oke, moral bann zwer i anler, nou pe pouse pour gete si nou kapab ganny meday. Akoz mon konnen konpetisyon en pe tough, vi ki premye fwa nou ale. Se lager, nou al lager ek bann elit dan sa spor laba Lafrik, nou a gete ki nou kapab fer. Ebyen wi, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.